Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Burada çok değerli bir misafirim var, hastamız Hüseyin. Nereden Hüseyin? İstanbul'dan. İstanbul'dan. Türkiye İstanbul. Okey, seni biraz tanıyalım. Yaş kaç? Boy kaçtı? Şu an 24 yaşındayım. Ameliyat olma 23 yaşındaydım. Burada doğum gününe girdim. Tekrardan geçmiş doğum kutlu olsun. Teşekkür ederim. Boyum ameliyat olmadan önce 1.57.4'tü. Şu an 1.65.4. Şöyle söyleyeyim, benim başlangıç boydan uzundun sen. Bunu ben videoda söylemiştim. Çok güzel ama yani vallahi gerçekten. Ben düşünüyorum bazen, diyorum ben nasıl 1.57'ydim ya diyorum. Baya bir garibime geliyor. Benim de şu an bunu gördükçe garibime geliyor. Peki, okey, sağ ol, çok teşekkürler bilgi için Hüseyin. Ben şimdi sana birkaç sorular soracağım. Çünkü biliyorsun bu ameliyat biraz farklı bir ameliyat. Yani şimdi hastalar burada işte Instagram'da öncesi ve sonrasına bakıyor ve wow falan diyor ama tabii oraya gelmek için Tabii. belli bir zorlukları aşmak gerekiyor. Aynen öyle. Şimdi bu soruyu sana soruyorum çünkü senin işte yöntem aynı, diğer hastalarla belki doktor aynı, her şey aynı ama senin vücut anatomin farklı diğerlerine göre. Senin için, sen bu arada long femur yaptın. Üst bacağı longla uzattık fiksatörle. Senin ameliyat tecrüben nasıldı? Yani özetlersen işte ağrıdır, genel bir özet yaparsan ne dersin? Yani ameliyattan sonra tabii 1-2 hafta o sürede biraz hem yardıma ihtiyacın oluyor. Tabii zaten burada sana yardım etmek için bekleyen 7/24 bekleyen bir ekip var. O yüzden çok sıkıntı yaşamadım. O 1-2 hafta biraz zor geçti. Ondan sonra çok rahat bir süreç. Sadece günlerini geçirmeye çalıştım. Bir yandan spor yaptığın bir süreç. Belki son 2-3 hafta gene belli bir uzamadan sonra zorlanabilirsin ama süreç genel olarak benim için ağrısız geçti. Son 2-3 hafta. Geçti. Aynen Okey. öyle. Son 2-3 hafta hariç tutuyorum. Oralarda biraz zorlandım. Ama onu da atlattık. Zorlama dediğinde misal atıyorum. Şimdi bu videoyu izleyen bir kişi nasıl anlayabilir yani? Zorlandım, ne anlamda zorlandım misal? Yani zorlandım. Biraz acısı oldu. Ha, anladım. Yani ama geceliğin yattım. Hani onu soruyor olabilirler. Geceliğini uyutmayacak bir ağrı var mı? Çok nadir. Ha, okey. Belki bir kez, belki 2 kez olmuştur. O da uyutmadan kastın sizi uyandırıyor. 10 dakika sonra geri yatıyorsunuz. Ha, okey. Anlık olarak geri uyandırıyor. Ama öyle sizi belki yaşayan vardır ama ben yaşamadım. Peki ağrı kesici yok kullandın mı? Yok, ben rutin olarak verdikleri ağrı kesici dışında kullanmadım. Okey. Yani rutin olarak verdikleri birkaç ağrı kesici vardı. Yani hem ağrı kesici hem ödem atıcı gibi bir ağrı kesici var. Marka ismi vermeyeyim. O ağrı kesiciyi kullandım. Gene o çok ağrın olursa diye ekstradan verdikleri ağrı kesiciler vardı ama ben kullanmadım. Yani benim ihtiyacım olmadı. Peki kemik kaynama muhteşem ötesi yani. Gerçekten Sağ ol. gurur duyuyoruz. Vücudun da çok iyi, anatomin, genetik çok iyi. Bu niye ya? Yani nasıl olur yani? Bunu bir anlatır mısın? Ne yapsın? Özel bir şey mi yaptın? Yani genetik olabilir. Yani ben doktor olmadığım için bilmiyorum ama bilmiyorum, süt ürünleriyle ilgili çok olabilir. Ben çok aşırı fazla tüketiyorum. Büyük ihtimal- Severek değil mi? Tabii canım, çok sevdiğim için. Yani normal önerilenden belki de bir insan önerdiğinden 3-4 katı fazla falan tüketiyorum. Ama çok sevdiğimden bu. Yani burada zaten size belli bir beslenme diyeti falan veriyorlar. Bana bu kadar tüket demediler. Okay. Ama ben çok sevdiğim için peyniri, yoğurdu, süt ürünlerini, ayrıyetten yumurtayı falan onlardan olduğunu düşünüyorum. Ama bilmiyorum neden olur. Yani muhtemelen öyledir ama tabii genetik faktör de çok önemli burada. Muhtemelen. Mesela senden önceki görüştüğümüz hasta, tabii isim vermiyorum. Onun kemik kaynaması yaşına göre bir tık daha iyi olabilirdi ama sana bakıyoruz. Hani keşke bir %10'u versen kaynamıştı adam. Keşke öyle bilseydim. Çok da sevdiğim biri. Aynen. Ben söylemeyeyim. Ama sıkıntı yok yani, ama tabii ki seninkisi çok farklı bir durum Hüseyin bu arada yani. Gurur duyabilirsin kendinle. Aynen öyle. Şimdi sana sorum şu. Hissediyor musun bunu? Tabii. Fark ediyorsun. Yani ben ilk nerede fark ettim onu söyleyeyim direkt. İlk başlarda fark etmedim. Böyle 6-7 santime kadar cidden fark etmedim. Hani çünkü yanında eskiden her zaman takıldığın arkadaşların ya da aileni çok görmüyorsun. Ya ben görmedim. Ne zaman ki işte babam yanıma geldi. Ben babamla neredeyse aynıydım. Ondan bir tık kısaydım. Babamın şöyle üstten bakınca ben ilk orada anladım. Sonra arkadaşlarım yanıma geldi. Onlarla göz göze gelmeye başlayınca orada anladım. Orada olayı fark ettim. Uzadığımı. Bir de burada söylediler sen bayağı uzadın diye. Öyle anladım. İlk oralarda anladım. Peki Hüseyin, şimdi bir erkek olarak yani, ve ben de çünkü aynı badireleri atlattım.
Hani kısalığı biliyorsun. Şu an normal, şimdi uzun boylu muyuz? Değiliz tabii ki ama normaliz yani. Normale yakınız. Ben de kendimi öyle görüyorum bu arada. O his, o anki duygu nasıldı ya? Hani anlaması için insanların nasıl şey yapabilir? Uzadıktan sonraki duyguyu diyorsun, Evet, yani değil mi? o hani dedin ya arkadaşlarımla o Bir mesafe. kere özgüven patlaması yaşıyorsun. O eski ya boyum belli olmasın, oturayım, işte ayağa kalkmayayım, çok görmesin insanlar beni. Ben öyleydim yani. Onu bir kere yendim. Öyle hissetmiyorum. Ondan kurtuldum. Özgüven patlaması yaşıyorsun. Patlama demeyeyim de kendini iyi hissediyorsun. Kötü hissetmiyorsun arkadaşına karşı. Daha bir güçlü hissediyorsun kendini, öyle diyeyim. Onları hissettim. Çok güzel bir duygu ya. Çok çok güzel bir duygu hem de. Uzun olmak böyle bir şeymiş diyeyim. Daha uzun olmak en azından. Aynen öyle. Şimdi bu arada lütfen şu fotoğrafa detaylı bakın arkadaşlar. Yani şimdi benimle öncesi sonrası bir Hüseyin'e odaklanın, bir de bana odaklanın. Bir de yan öncesi ve sonrasında bana bakın. Öncesi bayağı bir uzun duruyorum yanında. Sonrasında da fark resmen yani kapanmış gibi. Şimdi demin onu konuştuk. Mesela 1.72 boyundaki bir arkadaşımla, eski Hüseyin. Yani sen 1.57'ydin. O 1.72, halen de öyle. Aranızda 15 santim fark vardı. Yani seninle onun arasındaki fark buydu. Şimdi bazen hastalar soruyor misal, eminim bu senin öncesi ve sonrasında soracaklar. Ya mesela senin boyun 1.77, fark yok diyecekler. Fark kısal diyecekler. Arkadaşlar o şundan dolayı, adam ondan önce 1.72 boyundaki bir kişiyle bu kadar bir farkı vardı. Şimdi 7,5 santim 8 santim uzattığı için o fark ne oluyor? 6'lara düşüyor değil mi? Yani 1.65.5'ten yola çıkalım. Tabii 6.5 santime düşüyor hatta fark. Aynen Yani öyle. bu farktan düşün ve insan vücudunda bayağı bir etki yapıyor. Bu farka indiriyor. Tabii ki göz göze geliyor ve arasındaki boy farkını kapattığı için, yakaladığı için o oranı neredeyse aynı duruyorsun yani. Aynen öyle. Bir zahmet de öyle olsun. Ben aynı hissediyordum. Yani ben şu an mesela boyum 1.65.4, o 1.72 ama ben aradaki farkı göremiyorum. Evet. Karşımdakiyle. Evet. Artık aynı gibi, sanki göz gözü gibi. Eskiden yukarı bakıyordum ben. Şimdi bir de şöyle bir şey var Hüseyin, bak bu konuya netlik getirmek istiyorum. Sen doğal uzamadın. Şimdi doğal uzadığında vücut işte üst gövde, boyun tarafı, bacak tarafı ona göre adapte oluyor. Biz yapay uzattığımız için şöyle bir şey, yapaylar her zaman daha biliyorsun iyi duruyor. Daha güzel duruyor yani. Bu kadın estetiğinde de böyledir. Yapay uzattığımız için yani doğal vücut değil de biz ameliyatla uzattığımız yapay oluyor. İster istemez 1.65'ten de daha büyük duruyor. Bu da boy uzatma ameliyatın bir daha güzel katkısı yani. Bu da onun nimeti. Aynen. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi Hüseyin ondan önce kolları çok uzundu. Yani eski boyuna göre ve bacak boyunu kapatıyordu. Yani bacakları kapatıyordu ve sanki vücutta bacak çok az miktarda gibi duruyordu. O da Biraz seni daha kısa gösteriyor. Kollar o kadar uzun ki şey gibi duruyor. Sanki böyle yere değiyormuş Aynen, gibi. sanki Aynısını onu ben gibi. de. Ben öyle duruyordum. Bir de benim omuzlarım da geniş. Diğer insanlara göre spor yapıyordum eskiden. O işte beni gerçekten hani 1.57.4 iyice kısa bastırıyordu beni yere yani. Ben sana komik bir şey söyleyeceğim bununla ilgili. Ben kendimle ilgili. Mesela ben alışverişe gittiğimde poşet taşıdığımda poşetler neredeyse yere değiyordu. Bilmiyorum. Benimki de öyle. Benimki de öyleydi ya. Ben diyordum, elimi böyle elime doluyordum. Sarıyordum ben de. Aynen. Elime doluyordum ki yere değmesin diye. Ben bir ara anlamadım biliyor musun? Dedim Allah Allah benle ilgili mi? Çünkü dedim arkadaşıma bakıyorum bir gayet rahat taşıyor adam. Sonra çaktım ya dedim, bacak boyu kısa, kollar uzun. Aynen öyle. Abi çok kötü ya. Poşetler Her türlü yani. bak, bir poşet taşımada bile bir dezavantajı var. İnsanı Böyle bir şey olabilir cidden mi? rencide ediyor. Evet Kötü öyle. hissediyorsun. Yani ben poşet taşıma deyip geçmeyin. Evet. Öyle gözükmüyor. Evet. Hemen senin önünde de poşet taşıyan Aynen biri var öyle. çünkü. Aynen o öyle. adam da öyle durmuyor. Sen de öyle durunca o öyle hissetmiyorsun. Çok kötü hissediyorsun. Atıyorum o zaman. okul zamanı bir sırt çantası bile arkadaş mesela böyle sırtında değil de böyle taşımak istiyordu. Abi ben taşıdığımda çanta yerle temas kuruyordu ya. Ben şöyle söyleyeyim. Omuz çantasından bahsedeceğim. O şöyle tutuyordu mesela. Çanta buraya geliyor. Evet. Ben taşıyorum, buraya geliyor. Yani Aynı ben. yani çok kötü gözüküyordu. Hiç hoşuma gitmiyordu bu durum benim. Şimdi de insanlar geliyor, bazıları bilmiyor konuyu tabii. İşte ya 7 santim 8 santim için bu değer mi ya? Bu kadar para ödedin, acı çektin. Şimdi Değer. ben sana bu soruyu soruyorum. Değer mi Hüseyin? Değer. Değer arkadaşlar. Değer. Onun rahatlığı, yani o özgüven tabii zorlu bir süreç. Evet. Bu süreci göze alarak bunları yapıyorsunuz ama o her şey bittikten sonra, o özellikle ilk uzatmaya başladıktan sonra içiniz çok ferahlıyor. Uzadığınızı anladıktan sonra, o özgüveni aldıktan sonra, eski hayatınızı unuttuktan sonra, ki ben hani mesela
şu Hüseyin'i unuttum. Hemen unuttum. Daha çıkalı çok olmadı ama hemen Emin unuttum. ol bir daha da hatırlamayacaksın yani. İnşallah. Ben de öyle. İnşallah. Şimdi sana en başta sormak istediğim soruyu en sona sakladım. Çünkü eminim insanlar için merak ediyor. Yani misal atıyorum Sedat sen niye bu ameliyat oldun? İşte sen niye oldun? Ben şimdi sana soruyorum bu soruyu Hüseyin. Sen neden boy uzatma ameliyatı olmak istedin? Yani kısalık tamam okey ama belirli bir sebepleri var mıydı yoksa? Ya tamamen özgüven meselesi. Ha, anladım. Yani ben de şöyle diyeyim. Hep şu an yani en başından beri anlatıyoruz. Ya şu poşet taşımak bile insanın o kadar şeyini kırıyor ki. Evet. Özgüvenini kırıyor ki. Moralin çok bozuluyor. Ben mesela artık bu ameliyatı ilk öğrendiğimde öğrenmeden önce bu işin çaresi yok diyordum. Tamam kısayım artık. Bunu kabullenmeye çalışıyordum. Bunu kabullenmeye çalışıyordum. Bu ameliyatı öğrendikten sonra bir hayal gibi gözükmeye başlıyor sana. Neden bu ameliyat oldum? İşte bunu öğrendikten sonra bir hayal, yani onu düşünmeye başlıyorsun. Aklından çıkmıyor. Ya ben de işte 8 santim daha uzun olsam, ben 7 santim, ben 10 santim daha uzun olsam bunları düşünmeye başladım. Özgüven kırıklığımı yenmek istedim. Ama bu hani şey gibi düşünmesinler. Bazı insanlar çok şey diyor yani kızlar yüzünden mi yoksa kız alakası yok. Hiç alakası yok. Yani ben tamamen sadece şu poşet mevzusu bile ya. Evet. O kadar özgüvenini kırıyor ki insanlar bunu anlamakta zorlanıyor. Aynen, Çünkü zorlanıyor abi. bunu ama anladıktan sonra belki beni anlasalar Aynen öyle. aynı şeyleri düşünebilirlerdi belki. Belki onlar da gelip ameliyat olurdu yani. Vallahi şöyle Ben söyleyeyim ondan sana. Bana soruyorlar bazen. İşte ya kısa boylu olmanın mesela ben arkadaşlarım hep bunu düşünüyordum. İşte kısa boylu olmanın hiçbir avantajı var mı? Böyle düşünüyordum yani. Var mı? Bir tane şey aklıma geldi. Ben bir uzun boylu bir arkadaşım 1.85 boyundaydı Hüseyin. Böyle bir yere gittik. Tatildeydik beraber. İşte böyle bir dar bir alandan geçiyorduk. Nere olduğunu bilmiyorum. Sonra o boynunu eğdi. Boy uzun ya hani kafası değmesin diye. Evet. Bana dedi ki bak Sedat ne şanslısın sen düz geçiyorsun dedi orada. Sonra güldü. Ben de o an orada sinirimden güldüm. Ulan dedim bu mu be? Bu mu yani bana yaptığın iltifat yani? Azca max iltifatımız bu ya. Sağ ol. Ya ben şimdi sen söyleyince aklıma geldi benim de. Yani. Benim de bir futbol anım var buna benzer. Ben futbol oynuyordum gençliğimde. Bir lig maçına çıkıyorduk. Bu eski tip sahalara giriş böyle aşağıdan yukarı doğru çıkan sahalar vardır. Aynı öyle bir saha vardı. Aşağıdan yukarı doğru çıkıyoruz ya herkes o yukarı çıkacağı yerde tam o sırada eğiliyor. Ben eğilmiyorum. Yemin ediyorum aynı şeyi bana söylediler. Ya ne kadar şans sen eğilmiyorsun. Ne şansı? Ne şans arkadaşım. Vallahi. Şans mans değil. Ne kadar gurur duyuyor insan böyle eğildiğinde falan. Ben üzülmüştüm ya. Ben onu hemen önümdeler bir de onu görmek ya o bile üzücüydü. Ya sana bir şey söyleyeyim Hüseyin. Uzun lafın kısası abi. Eğer bir insanın derdi başkaysa diyorum bu derdi çekmiyorsa anlayamaz abi. Aynen öyle. Bu kadar basit. Ona da katılıyorum. Çünkü ben çok derdimi anlatamadım. Ben bu ameliyat olmadan önce iyice bir düşün falan diyorlardı bana. Ben anlatmaya çalıştım anlatamadım. En sonunda anlatmayı da kestim. Evet, yani ne anlatacaksın ki abi? Adamın derdi o değil. Adam hiçbir zaman o bir poşet taşımanın ne kadar kötü bir duygu olduğunu bile bilmiyorsa aynen seni öyle anlayamaz ki yani. Aynen çünkü öyle adamın derdi o değil. Adam diyor ki ha bunu yapacağına bunu yapsana kardeşim ama halbuki bu problemin senin bu. Aynen öyle. O bakımdan yani maalesef hani aç bir insan tokun halinden, tok bir insan acın halinden anlayamaz ya. Aynen öyle. Durumda bu yani maalesef. Anlatamıyorsun. Böyle. Şimdi bu videoyu izleyen kişiler eminim var ve ameliyatı çok olmak istiyorlar ama çok korkuyorlar. Korkuların sebebi işte bana bir şey olur mu, başıma bir şey gelir mi, sakat kalabilir miyim gibi korkuları var. Senin de illa böyle korkuların vardı. Tabii ki oldu. Hüseyin peki bu korkuları nasıl yendin? Bir de bu tarz düşünen insanlara hayalini gerçekleştirmek istiyor. Burada veya başka bir doktorda önemli değil ama sonuçta hayal hayaldir. Her insanın kendi bir hayali vardır. Ama korkuyor bu adım atmaktan. İşte bu sorulardan dolayı ya da senin ilk korkularından dolayı. Bu tarz insanlara ne diyebilirsin? Korkularını yenmesi için ya ben ilk başta çok korkuyordum. Yani bu ameliyatı ilk öğrenilen günden beri durmadan araştırıyorum, şey yapıyorum. Yani nasıl olur? Bunun bir sakatlık ihtimali var mı? İşte sizin videolarınızı izliyordum falan. Bayağı korkuyordum. Korkularımı yenmek için sizle konuştum. Öyle diyeyim. Sizle konuşmaya geldim. Ben sizle konuştuktan sonra korkularımı yendim. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Çünkü burada yani anlattığınız bu ameliyatın nasıl olduğunu, neler olduğunu, kaç kez ameliyat yaptığınızı ve yüzde kaçının başarılı olduğunu ben başarısız duymadım. Yani var buraya, tabii başarısız var ama hani Allah aşkına öyle yani sakatlık ihtimalinden bahsediyorum. Yok öyle değil. Komplikasyon amacında aynen hani. Sakatlık ihtimalinden bahsediyorum. Hiç duymadım. Buraya gelenlerde de hiç görmedim. Yani burada 3 ayı biraz geçti benim sürecim. 3 ayı biraz geçmiş bir şekilde buradayım. Ben hiç görmedim. Yani burada hiç bir sakatlık ihtimali yaşayan, bir şey yaşayan, bir sıkıntı yaşayan hiç görmedim. Korkularımı da
sizle konuşarken. Ben cidden sizle konuştuğumda korkumu yendim. Çok sağ ol. Çok gurur duydum şu an. Bunu bilmiyordum bu arada. Ben, Şimdi ben videoda orada öğrendim. korkumu yendim. Çok sağ ol. Peki konuştuğumla gördüğün farklı bir şeyler var mıydı yoksa anlattığım gibi miydi her şey? %99 öyleydi. %1'ini de hatırlamıyorum. Varsa da hatırlamıyorum. Çok sağ ol. Çok teşekkürler. Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Ben de bu ameliyat olduğum için çok büyük saygı duyuyorum. Yani hani hastalara veya işte danışanlara olabildiği kadar dürüst olmak zorundayım. Bunu biliyorum çünkü ben de bu yoldan bazı yerler atlattım. Ama tabii ki şöyle bir şey oluyor. Bazen insanın vücudu ve anatomisi farklı çıkabiliyor. İşte atıyorum kişi çok sigara içebiliyor, sigara bağımlısı, uyuşturucu bağımlısı, alkol bağımlısı oluyor. Tabii ki orada illa bir saptamalar oluyor ama genel anlamda anlattığımız gibi her şey oluyor. Çünkü biliyorsun ameliyat öncesi biz tetkikler yapıyoruz. Yani bu adam uygun mudur, değil midir bu ameliyata? Eğer değilse zaten bu işe girmiyoruz ama uygunsa, ufak tefek şeyler varsa onların bir derin araştırmasını yapıp uygunluğuna karar getirdiğimizi yapıyoruz yani. O bakımdan ne mutlu bize yani. Yani şöyle zaten bu sigara mevzusu falan deyince aklıma geldi. Bu kemik kaynama mesela benim çok iyi. Zaten buradaki şeyleri dinlediğinizde hemşireleri, işte sizle ilgilenen fizik tedavicileri, arkadaşları dinlediğinizde hiçbir sıkıntı olmuyor. Yani ben 1 gram sapmadım dışarı. Öyle diyeyim. Çok Süper. çok dikkat ettim her şeye. Süper. Belki de ondan kemik kaynamam bu kadar iyiydi. Yani Bilmiyorum. Muhtemelen o ama tabii yine söylüyorum hani tamam güzel bir iş yaptık. Bu arada ameliyatın çok başarılı. Kemikler dümdüz. Hocamız çok ellerine sağlık. Eklemler zarar verilmedi gibi ama Teşekkür ederiz. abi şimdi eğri oturup doğru konuşmak lazım. Genetik faktör çok önemli. Aha, Yani. olabilir. Hani ben şimdi burada havada atmak istemiyorum. Teşekkürler Bizim baba. sayemizde demek yalan olmasın. Tabii ki önemli burada. Misal şimdi orada bir dokuları zedelediğinde kemik kaynamayabilir ama abi senin genetik kendi başına bir ülke olmuş artık yani hani. Babama teşekkür Özgürlüğünü- ediyorum. Babama teşekkür ediyorum. Bir şey Çok güzel diyemiyorum. gerçekten. Maşallah diyelim bu arada. İleriye dönük de sıkıntı olacağını sanmıyorum. İnşallah. Peki çok teşekkürler zaman ayırdığın için. Ben teşekkür ederim. Bize güvendiğin için bu arada vücudunu, sağlığını, bacaklarını bize emanet ettiğin için çok teşekkür ediyorum Hüseyin. Ben teşekkür Son ederim. olarak bu boy sana ne katacak? Neyini değiştirecek? Her şey mi ya? Ya her şey mi ya? Bir kere insan içine çıkma alışkanlığımı bile değiştirecek. Ben Wow. insan içine çıkmak istemiyordum zaten. Wow. Artık belli bir yerden sonra. Sosyal hayatından iş hayatına kadar her şeyi değiştirecek. Aslında zaman gösterecek. Değil mi? Hayatıma döndüğümde de onu ben de anlayacağım ama emin olduğum bir şey var, o hayatımı çok değiştirecek. Bayağı değiştirecek. Çok iyi. Artık Yani göreceğiz. Lütfen bizimle de paylaş. Yani hani bir mesaj atman bile gururlandırır açıkçası. Bekliyorlar zaten. Buradaki herkes Vallahi söyledi çok bana. mutluyum. Resmini gördükçe de daha mutlu oluyorum. Hüseyin'im çok teşekkürler. Çok Ben sağ ol. teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Her şey için çok sağ ol. Ben teşekkür ederim. Arkadaşlar Hüseyin'in hikayesi buydu. Diğer hikayelerde görüşmek dileğiyle. Takipte kalın ve diğer videolarda görüşürüz. Bye bye. Sağ ol. Çok teşekkürler.